Huijak koktwmani bisingtwi Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasokha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Swrangsal horo Belonia thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Belonia Bidyapith Mini Stadium thungnokhlao berai laijak kisasuk siniya nukya bororok hwnwi. Koktwma mankheno swrangsal horono Belonia Bidyapith Mini Stadium thungnokhlao thangwi sogwikha Belonia thanani police. Aboni yagulo Bangladesh ni phainai khorokdok borokno kasokha Belonia thanani police. Phiyaba police no nukkheno kharwi thangkha tei khoroksa Bangladeshi. Borokni bisingo khoroknwi bwrwi tei khorokbrwi chwlarok. Borokni mung Prantu Chandra Sutrodhar tei Subha Das. Borok khoroknwino Bangladesh ni. Phiyaba Priyanka Das, Bhupal Bauri, Premanando Goswami tei Madhavi borok wngkha West Bengal hasteni. Phiyaba khorokdokno chaya lama twi khe border saka tei Tripura hasteo hapaimani. Border lainani bagwi dalalno 39,000 rang rwnani nangkha borok hwnwi sakha Belonia thanani OC Shibul Ranjan De. মানে মধ্যরাতে বিলোনিয়া থানাতে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা বিলোনিয়া থানার পুলিশ এই বিদ্যাপীঠ স্কুল গ্যালারিতে এখান থেকে মানে সার্চ করে সেখানে সন্দেহভাজন ছজন ব্যক্তিকে পাই। ছজনের মধ্যে দুজন ওমেন আর চারজন মেন। তো আমরা এগুলো তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে, কোত্থেকে এসছে জিজ্ঞাসাবাদ করে তারা বলেছে গতকাল রাতেই সন্ধ্যা রাতে বাংলাদেশ থেকে তারা এই, মানে Indian border pass করে তারা অবৈধভাবে ইন্ডিয়াতে ঢুকেছে, তারা পশ্চিমবঙ্গে যাওয়ার উদ্দেশ্যে। তাদের মধ্যে যারা চারজন হচ্ছে পশ্চিমবঙ্গ বাসিন্দা এবং দুজন হচ্ছে বাংলাদেশি ন্যাশনাল। তারা ছজনেই বাংলাদেশ থেকে ক্রস করে, Indian border cross করে অবৈধভাবে ইন্ডিয়াতে ঢুকেছে এর জন্য। তো আমরা এখন এই ব্যক্তিকে একটা স্পেসিফিক কেস নিয়েছি। কেস নিয়ে আমরা তদন্ত করছি যে এই তাদের পেছনে কারা কারা যুক্ত আছে, কাদের তাদের সহায়তা করেছে, এগুলো আমরা বের করার জন্য। তো বাংলাদেশি দুজনের নাম কি কি? নামগুলি তো এখনো, কেস নাম্বার আছে 33, 3 আইপিপি অ্যাক্ট। তারপর নামগুলি হচ্ছে, আমি বলছি, একটা নাম বলছি, তাদের নাম হচ্ছে একটা প্রান্তুষ সূত্রধর, বাড়ি বাংলাদেশ। তারপরে শুভ দাস, বাড়ি বাংলাদেশ। তারপরে প্রেম নন্দন গোস্বামী, বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গল। গোপাল ভারুল, বাড়ি ওয়েস্ট বেঙ্গল। শ্রীমতী প্রিয়াঙ্কা দাস, ওয়েস্ট বেঙ্গল। আর মাধবী গোস্বামী, ওয়েস্ট বেঙ্গল। এই ছটা। Abo hai khe salbrumno Belonia amchaini border saka twi Tripura hasteo phai tongo ayang narni Bangladeshi bororok. Lai thangnai talo simino manjakha chaya lama twi khe phainai khoroknwi chisa Bangladeshi. Phiyaba mungsa siya border amchaio duty tongnai BSF jawanrok. Patimungno twiwi belaino kha khamlaijak hasteni joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.